Сывлӑх сунатӑп, эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Дмитрий Верьялов, пирӗн паянхи кӑларӑмра. Чӑваш Республикин промышленноҫ производствин кӑтартӑвӗсем лайӑхланнӑ. Кун пирки республика Пуҫлӑхӗ эрнесерен ирттерекен канашлура калаҫрӗҫ. Чӑваш чӗлхи кунне халалласа республикӑри хуласемпе ялсенче уявсем иртрӗҫ. Тӗп мероприяти Шупашкарти Иван Яковлев палӑкӗ умӗнче пулчӗ. Кӑҫалхипе тӑваттӑмӗш хут Пӗтӗм чӑваш диктанчӗ акцие хутшӑнакансем хӑйсен пӗлӗвне тӗрӗслерӗҫ. Чӑваш Енре пӗрремӗш кварталта промышленноҫпа ял хуҫалӑхӗ лайӑх аталаннӑ, ӗҫ укҫисем ӳснӗ. Кун пирки республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев эрнесерен ирттерекен канашлура калаҫрӗҫ. Экономика аталанӑвӗн министрӗ Владимир Аврелькин пӗлтернӗ тӑрӑх, промышленноҫ производстви енӗпе Чӑваш Республики пӗтӗм Раҫҫейри кӑтартусенчен те лайӑхрах. Лидерсен шутӗнче электротехникӑпа хими тата япала хатӗрлекен промышленноҫ, ятарлӑ автомобиль, автофургон тата агрегатсем туса кӑларакан машиностроени предприятийӗсен ӗҫӗ-хӗлӗ ҫак кӑтартӑва ӳстерет те. Апат-ҫимӗҫ промышленноҫӗ ют тӑрӑхри тавара вырӑнтипе улӑштарма лайӑх майсем туса парать. Ку енӗпе вӑл 16% ӳснӗ. Вӑтам ӗҫ укҫи те 3% пысӑкланнӑ пулин те хӑш-пӗр предприяти хӑйӗн ӗҫченӗсем умӗнче парӑма кӗнӗ. Республика Пуҫлӑхӗ ӗҫ укҫине вӑхӑтра тӳлемен предприятисене сӑнаса тӑма каларӗ. Трактор тӑвакан заводсен концернӗн ӗҫченӗсене вӑхӑтлӑх канӑва янине уйрӑмах сӳтсе яврӗҫ. Михаил Игнатьев вӗсене пулӑшу парса тӑма каларӗ. Республикӑра ҫуракин хӗрӳ тапхӑрӗ пуҫланать. Пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши вӑрлӑх кӑҫал алла яхӑн тонна хатӗрленӗ. План тӑрӑх ку 103%. Тӗрӗсленӗ вӑрлӑхран 96 проценчӗ юрӑхлӑ. Дизель топливи 95% хатӗрленӗ, удобрени те ҫителӗклӗ. Ака уйӑхӗн 22-мӗшӗ тӗлне 10 муниципаллӑ районра 800 алла яхӑн гектар пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культура акса хӑварнӑ. Унсӑр пуҫне Патӑрьелпе Елчӗк районӗсенче пахча ҫимӗҫ акма, Елчӗк районӗнче нумай ҫул ӳсекен курӑк акма тытӑннӑ. Канашлура ҫавӑн пекех ҫитес вӑхӑтра пушар хӑрушлӑхӗ сиксе тухма пултарни пирки те калаҫрӗҫ. Ҫут ҫанталӑк пурлӑхӗпе экологи министрӗ Сергей Павлов тата чрезвычайлӑ лару-тӑрупа граждансен хӳтӗлевӗн министрӗ Вениамин Петров ку енӗпе нимӗнле йывӑрлӑх та ҫуккине пӗлтерчӗҫ. Службӑсемпе техника 100 проценчӗпех хатӗр. Тепӗр лайӑх хыпар та пӗлтерчӗҫ канашлура. Шупашкар хули Раҫҫейри экологи енчен чи таса 10 хуласен рейтингне кӗнӗ. Тӗп хулара пурӑнакансем унӑн тасалӑхне 7% ҫурӑлӑх хакланӑ. Ҫапла вара вӑл виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑннӑ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Елена Гальперина, Расиль Мухаметов. Тӑван чӗлхе вӑл хаксӑр тупра, наци культурин никӗсӗ, халӑх еткерне сыхлакан тата аталантаракан хатӗр. Ҫӗр ҫинчи пин-пин чӗлхе йышӗнче тӑван чӗлхе чи хакли шутланать. Кун пирки паян Иван Яковлев палӑкӗ умӗнче чӑваш чӗлхине халалланӑ митингра калаҫрӗҫ. Паллӑ куна уявлама чӑваш чӗлхине тата культурине аталантарассишӗн тӑрӑшакансем пуҫтарӑнчӗҫ. Вӗсен йышӗнче влаҫ тытӑмӗнче ӗҫлекенсем, ҫыравҫӑсем, вӗрентекенсемпе шкул ачисем. Тӑван чӗлхен малашлӑхӗ кунта пухӑннӑ кашни ҫынна шухӑшлаттарать. Наци конгресӗ вӑл ӗҫпе ӗҫлесе пырать. Эпир пӗлтӗрех ҫавра сӗтел, ялта ҫавра сӗтелсем ҫавӑн пек хатӗрлесе ирттертӗмӗр. Чӑваш чӗлхи ҫинчен мӗнле малалла, мӗнле программине тумаллине, мӗнле пӗчӗкрен вӗрентмеллине тата ытти халӑхсен чӑваш чӗлхине мӗнле вӗренме вӗрентмелли ҫинчен нумай калаҫу пулчӗ. Вӑл калаҫу малалла пырать-ха. Ман шутпа, ҫак ҫул вӗҫӗнче эпир ӗнтӗ концепци тетпӗр ӗнтӗ, ҫав концепци пулать тесе шутлатӑп. Ӗҫлесси малалла-ха. Йӑлана кӗнӗ тӑрӑх пухӑннисем умӗнче Иван Яковлевич Яковлев чӑваш халӑхне панӑ халала вуларӗҫ. Тӑван чӗлхе кунӗ чӑваш улӑпӗн ҫуралнӑ кунӗпе пӗр килни ахальтен мар. Унӑн пӗтӗм пурнӑҫӗ тӑван халӑхпа, ӑна ҫутта кӑларас ӗҫпе ҫыхӑннӑ. Чӗмпӗрте Атӑл тӑрӑхӗнчи халӑхсем валли вуншар шкул хута янӑ вӑл. Чӑваш алфавитне йӗркелесе ҫырулӑха пуҫарнӑ, чӑваш букварьне, вӗренӳ кӗнекисене пичетлесе кӑларнӑ. Мухтав чӑваш халӑхне паянхи уява шутласа кӑларнӑшӑн чӑваш чӗлхи уявӗ Иван Яковлевӑн чӑваш халӑхне чыса кӑларакан ҫын умӗнче ирттернӗшӗн чӑваш чӗлхине малалла аталантарса чӑваш халӑхӗн традицисене малалла аталантарса пыма пулӑшать вӑл. И мана паян савӑнтарчӗ кунта пӗчӗк ачасем, шкулта вӗренекенсем, садикре вӗренекеннисем нумай пулнипе вӗсен ҫинче пирӗн пуласлӑх, вӗсен ҫинче малалла чӑваш чӗлхине аталантарса пырасси. Аслӑ вӗрентекенӗмӗр. чӑваш культуришӗн тӗлӗнмелле сумлӑ ӗҫсем туса хӑварнӑ. Ҫавӑнпа та ҫулсерен унӑн палӑкӗ умне пухӑнса пуҫ таяҫҫӗ, чечек ҫыххисем хураҫҫӗ. Кӑҫал та ҫак йӑларан иртмерӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Расиль Мухаметов. Эфирта Чӑваш Ен. Чӑваш наци радиовӗ йӗркеленнӗренпе паян ҫичӗ ҫул ҫитрӗ. Радио ӗҫченӗсем тӑрӑшнипе республикӑра пурӑнакансем талӑкӗпех хыпарсемпе кӑсӑклӑ кӑларӑмсене чӑвашла итлеме пултараҫҫӗ. Республикӑри массӑллӑ информаци хатӗрӗсен йышӗнче наци радиовӗ ҫирӗп вырӑн йышӑннӑ. Вӑл Чӑваш Енре ҫеҫ мар, юнашар регионсенче пурӑнакансемшӗн те юратнисенчен пӗри пулса тӑнӑ. Каҫхи микс, Чӗнтӗрлӗ чаршав, литература ҫӳпҫинчен, ирхи кӑмӑл, ҫемье ӑшши. Пултарулӑх ушкӑнӗ тӑрӑшнипе кунтан тӗрлӗ жанрлӑ утмӑла яхӑн кӑларӑм кашни эрнере эфира тухать. Вӗсене ачасем те, аслисем те итлеме кӑмӑллаҫҫӗ. Уяв ячӗпе редакци ӗҫченӗсене Чӑваш Республикин информаци политикин тата массӑллӑ коммуникацисен министрӗ Александр Иванов саламларӗ. Ырлӑх-сывлӑх, ҫӗнӗ проектсем, лайӑх сасӑсем, питӗ лайӑх итлекенсене чӑваш пуянлӑхӗ, чӑваш историйӗ, чӑваш культури малалла аталанса пырать. Ҫавӑнпа та ҫак ӗҫре эсир питӗ пысӑк ӗҫ туса пысӑк вырӑнсем ҫак ӗҫре. Ҫавӑншӑн тавах сире. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина. Эпир те радиора тӑрӑшакан ӗҫтешсене чунтан саламлатпӑр, ӑнӑҫу сунатпӑр. Шупашкар хули паян халӑха пӗтӗм чӑваш диктантне пухрӗ. Ӑна ӑрусен хушшинче тӑван чӗлхе ҫумне ҫӗклес тӗллевпе йӗркеленӗ. Чӑваш диктантне ҫыракансемпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ паллашрӗ. Кӑҫалхипе пӗтӗм чӑвашсен диктантне тӑваттӑмӗш хут ҫыраҫҫӗ. Диктант ҫырма килнисен хушшинче такам та пур: студентсем, преподавательсем, культура ӗҫченӗсем тата ыттисем те. Мероприятие йӗркелекенсен шучӗпе, пурне те пӗрле пухса диктант ҫыртарни хут пӗлӳлӗх шайне тӗрӗслени ҫеҫ мар. Ман шутпа, вот ыйтма пултараҫҫӗ, мӗн усси пур ҫак диктант ҫырасси? Ну, вӑл ӗнтӗ сӑмахран пиллӗк е тӑваттӑ е иккӗ илес тӗллевпе ҫырмасть, паллах, ҫак диктанта. Паллах, вӗсем хӑйсен чи малтанах хӑйсене тӗрӗслес тӗллевпе ҫыраҫҫӗ, пӗлес-и, пӗлмес-и, сӑмахран, орфографи йӑла-йӗркине, орфографи правилӑсене. Иккӗмӗш ӗнтӗ, паллах, ӗнтӗ вӑл, калӑпӑр, эпир чӑвашла халь питӗ сайра ҫыра пуҫларӑмӑр юлашки вӑхӑтра. Ҫавӑнпа та, калӑпӑр, ҫакӑн пек интереслӗ, эмоциллӗ, калӑпӑр, пӗр-пӗринпе калаҫса, йӑпанса, ҫак диктанта ҫырса, кӑмӑл тултарса киле кайнин те, паллах, вӑл ман шутпа чи кирли шутланса тӑрать. Кӑҫал диктант текстне чӑвашсен паллӑ ҫыравҫин Александр Артемьевӑн «Ҫӑкӑр хакӗ» повеҫӗ тӑрӑх хатӗрленӗ. Аудиторире хайлава Тӑван радио редакторӗ Ольга Михайлова вуларӗ. Ҫав хушӑра пӗр ӗҫрен те юлмарӑм. Суха турӑм, утӑ ҫултӑм, тырӑ выртӑм. Хыврӗҫ-ха. Диктант ҫырма килнисем вара хамӑра хамӑр тӗрӗслени питӗ кирлӗ теҫҫӗ. Анчах та тӗрӗсленинчен ытларах вӗсене текст питӗ кӑсӑклантарать. Унта чӗлхене юратма вӗрентни, тӑван халӑх историне тата та ытларах тӗпчемелли шухӑшсем пур-ши тесе шутлаҫҫӗ чӑвашсем. Ҫырма, паллах, ҫӑмӑл тесе те каламастӑп, ҫав вӑхӑтрах йывӑр тесе те мар. Орфографи тӗлӗшӗнчен пӑхсан маншӑн йывӑрах мар, ҫапах та ҫав вӑхӑтрах пунктуаци йӑнӑшӗсем кайма пултарасса кӑшт, кӑшт хӑратрӗ те, ҫапах та тӗрӗсех ҫырнӑ пуль тесе шухӑшлатӑп. Ҫак диктант ҫырни пире, паллах, вӑл чӑн пӗрремӗшӗнчен тӑван чӗлхене, атте-анне пире парнеленӗ тӑван чӗлхене сыхласа хӑварма, ӑна килекен ӑру валли ӑрӑва ҫитерме валли вӑл кирлӗ. Енчен те пире чӑваш пулса, эпир чӑваш пулса ҫуралнӑ пулсан, пирӗн тӗп тӗллеве малалла пурнӑҫламалла. Пулмалла мар пек туйӑнать, ҫапах та ӑҫта та пулса сиксе тухать пуль йӑнӑшӗсем. Кӑштах хумханни палӑрать кунта, чӑнах та. Хумхантӑм эпӗ, тӗрӗссипе каласассӑн. Диктанта аудиторие килсе ҫырма вӑхӑт тупайманнисем пирки те манман. Ӑна Чӑваш наци радиовӗн тӳрӗ эфирӗнче тата Чӑваш наци телевидени сайтӗнче итлесе ҫырма май пулнӑ. Харпӑр хӑй ҫырнӑ материала тӗрӗслеме вара электрон почтипе ярса памалла пулнӑ. Текстсене паянах тӗрӗслеме тытӑннӑ. Пӗтӗмлетӳсене ҫитес кунсенче Чӑваш патшалӑх гуманитари ӑслӑхӗсен институчӗн сайтне вырнаҫтарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Расиль Мухаметов. Ҫитес вӑхӑтра ачасем хӑш шкулта вӗренни тумсем тӑрӑх паллӑ пулӗ. Ҫак кунсенче Шупашкарта шкул ярмӑркки уҫӑлчӗ. Мӗн кирлине халӗ пӗр вырӑнтах туянма пулать. Тӗп хулара пурӑнакансем те, Шупашкар хӑнисем те кун пек ярмӑркка уҫӑласса тахҫантанпах кӗтнӗ. Шкул форми, атӑ-пушмак, спорт тумӗ халӗ пӗтӗмпех пӗр вырӑнта туянма пулать-ҫке. Малтанах республикӑри ҫӗвӗ фабрикисем кӑҫалхи тумсемпе паллаштарчӗҫ. Кунта пуҫтарӑннисем хамӑр тӑрӑхра туса кӑларакан таварсем пахалӑхӗпе те, илемӗпе те аякран кӳрсе килнинчен пӗрре те кая маррине палӑртрӗҫ. Халь пӑхсан питӗ пысӑк качество, хитре костюмсем, жакетсем, сорочкӑсем. Пурне те школьная форма шкула хатӗрленме пӗр ҫӗтре ҫакӑнта япаласем туянма май пур. Пӗтӗмпе Шупашкарти суту-илӳ центрӗнче сакӑр ҫӗвӗ фабрики хӑйӗн таварне кӑтартнӑ. Аренда тӳлевӗ пӗчӗк пулнӑран шкул тумне самай йӳнӗ хакпа туянма пулать. Ярмӑркка хальлӗхе авӑн уйӑхӗччен ӗҫлӗ. Малашне ӑна ҫулталӑк тӑршшӗпех тавар сӗнмелле тӑвасшӑн. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Расиль Мухаметов. Ҫӗнтерӳн чи паллӑ символӗсенчен пӗри Шупашкарта Чӑваш Ен иккӗмӗш ҫул Пӗтӗм Раҫҫейри Ҫӗнтерӳ ялавӗн хуралӗ акцие хутшӑнать. Ачасемпе ҫамрӑксем пултарулӑх керменӗнче савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура шкул ачисене Ҫӗнтерӳ ялавӗн копине тыттарчӗҫ. Тӗплӗнрех пирӗн сюжетра. Ку ялав Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин ҫӗнтерӗвӗн официаллӑ символӗ шутланать. Ӑна 1945 ҫулта Хӗрлӗ Ҫар салтакӗсем Берлин хулинчи Рейхстаг ҫурчӗн куполӗ ҫине хӑпартса лартнӑ. Кӑшт каярах вара Мускава ӑсатнӑ. Унтанпа Ҫӗнтерӳ ялавӗ ҫӗршывӑн тӗп хулинче Хӗҫ-пӑшаллӑ ҫар музейӗнче упранать. Ку акцие вӑрҫа хутшӑннӑ салтаксен паттӑрлӑхне ӗмӗрлӗхех манӑҫми тӑвас тӗллевпе йӗркеленӗ. Пирӗн хулара ялава чи малтан кадет класӗнче вӗренекенсем тивӗҫрӗҫ. Халӗ ҫӗршыври кашни шкул ачи ялав копийӗ умӗнче хисеплӗ хуралта тӑма пултарӗ. Унсӑр пуҫне хуласемпе районсенчи тӗп урамсемпе ялавпа утса тухӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ шӑпах ҫакӑн пек акцисем ҫитӗнекен ӑрӑвӑн патриотизм туйӑмне вӑйлатма пулӑшасса ҫирӗплетрӗ. Пӗтӗм Раҫҫейӗпе ку акци ҫу уйӑхӗн тӑххӑрмӗшӗччен иртӗ. Кадетсем ветерансене тав туса чечек ҫыххисем парнелерӗҫ, марш ҫеммипе стройпа утса тухрӗҫ. Стой! Налево! Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Дмитрий Ковалев, Олег Якимов. Раҫҫейре «Астӑвам вахты» акци пуҫланчӗ. Шырав отрячӗсем Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин ҫапӑҫу вырӑнӗсене тӗпчеҫҫӗ. Федерацин айӑплӑва пурнӑҫа кӗртекен службин тата суд приставӗсен службин пӗрлештернӗ отрячӗ вахтӑна ҫитнӗ та ӗнтӗ. Вӗсем Севастопольпе Бахчисарай районӗ чикӗленнӗ вырӑнта шырав ӗҫӗсем йӗркелеҫҫӗ. Шӑпах кунта Чапаев ячӗллӗ 25-мӗш дивизи тӑшманпа ҫапӑҫнӑ. Шырав отрячӗн Мекензиев тӑвӗсем ҫинче ӗҫлемелле пулӗ. 1941-1942 ҫулсенче унта нимӗҫпе совет ҫарӗсем ҫапӑҫнӑ. Ҫавӑнтах темиҫе ҫар операцийӗ иртнӗ. Шырав отрячӗ ултӑ ҫынран тӑрать. Хастарсем пӗрремӗш ҫул тухман ҫакнашкал аякри ҫулҫӳреве. Вӑл ҫӑмӑл маррине питӗ лайӑх пӗлеҫҫӗ. Эпир ҫуркуннехи отпуск илсе вот хамӑр ытти юлташсемпе пӗрле кайма шутларӑмӑр. Мӗншӗн тесен кунта Чапаевский дивизинче пирӗн чӑвашсем нумай ҫапӑҫнӑ, пуҫ хунӑ хамӑр ҫӗршывшӑн. И чылайӑшӗ унта хыпарсӑр ҫухалнӑ. Пӗлтӗр Новгородра ҫанта ҫӳрем кунта ҫынсем кӑмпа пуҫтарчӗҫ вӑрман варринче калаҫ. Кунта уже вуннӑмӗш ҫул кунта уже тап-таса мӗн кунта пулма пултараймастчӗҫ. Ак пӑхӑр те пӗр 5 метртах унта 20 сантиметртан салтака тупрӑмӑр окопран пӗр вун метрта ӳкнӗ те взрывпа сирпӗтсе ӑна хупласа хунӑ ҫӗрпе ҫынсем курчӗҫ те тӗлӗнсе карӗҫ. Аслисем аслӑ вахтине ҫул тытакансене ӑнӑҫу сунчӗҫ. Вӗсем каялла ҫу уйӑхӗн саккӑрмӗшӗнче таврӑнӗҫ. Шырав ушкӑнӗ ҫула тухас умӗн ҫарпа патриот клубӗнче ятарлӑ пӗлӳ илнӗ, республикӑри архив фончӗсенче тӗпчев ӗҫӗсем туса ирттернӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Сергей Рябчиков. Канмалли кунсенче велосипедпа ярӑнма кӑмӑллакансем пӗр чӑмӑра пухӑнчӗҫ. Шупашкарта велосезон уҫӑлчӗ. Аслӑ Ҫӗнтерӳ ҫитнӗренпе 71 ҫул ҫитнине халалларӗҫ ӑна. Педаль ҫавӑрма кӑмӑллакансем ир-ирех хӗрлӗ лапама пуҫтарӑнма пуҫларӗҫ. Вӗсен йышӗнче спортсменсем, шкул ачисем, ашшӗ-амӑшӗпе ачисем, пӗтӗмпе пин ытла ҫын. Ҫак кун пур ҫӗрте те хаваслӑ кӑмӑл-туйӑм хуҫаланчӗ. Ҫанталӑкӗ те меллӗ пулчӗ, кунӗпех хӗвел пӑхрӗ. Палӑртма кӑмӑллӑ, ҫулсерен тепӗр урхамахпа ярӑнма юратакансен шучӗ ӳссе пырать. 11 сехетре велосипедҫӑсем старта тухрӗҫ. Аслисемшӗн те, пӗчӗккисемшӗн те пӗр дистанци. Финишра мала тухакансене парнесем кӗтрӗҫ. Вӗсен йышӗнче велосипед та пулчӗ. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер йывӑр.